Naitore avait 14 ans. Elle était encore une enfant libre et insouciante. Elle courait après les chèvres dans la savane, riait aux éclats avec les filles de son âge. Les pieds nus sur la terre rouge, elle appartenait encore à l'enfance. Mais ce matin-là, tout changea. Les anciens s'étaient réunis. Les hommes avaient parlé. Les décisions étaient prises. Naitore était promise à Oloiboni, un homme respecté, puissant, mais âgé de plus de 50 ans. Il possédait des terres, des bêtes, des épouses et désormais, une future 4e femme, elle. Le soir venu, les tambours résonnaient. Quand la lune atteignit son sommet, elle s'enfuit, sans un mot, sans prévenir. Elle courut à travers les herbes hautes, les buissons épineux, les ombres silencieuses. Elle ne savait pas où elle allait. Elle savait juste qu'elle devait fuir. Elle courut jusqu'à ce que ses jambes la trahissent. Elle s'effondra au pied d'un grand figuier solitaire, perdu au cœur de la savane. C'est là qu'elle la vit. Une vieille femme, une silhouette étrange, vêtue de peaux anciennes, parée de colliers oubliés. Elle semblait surgir de la nuit elle-même. Son regard était profond, brillant comme la lumière d'un feu ancien. La femme ne parlait pas fort, mais sa présence imposait le silence. Ce qu'elle pouvait devenir si elle restait, mais aussi ce qu'elle pouvait accomplir si elle avait le courage de revenir. Le choix était cruel. Partir pour toujours, vivre libre, mais seul. Ou revenir, affronter les siens, briser les chaînes, risquer le rejet, mais changer les choses. À l'aube, Naitore fit son choix. Elle retourna au village. Les visages se fermèrent dès qu'elle franchit la palissade. La colère gronda. La honte s'abattit sur elle comme une pluie de pierres. Mais Naitore ne recula pas. Elle parla, elle dit ce que personne n'avait jamais osé dire. Elle rejeta le mariage imposé. Elle refusa d'être traitée comme une marchandise, une dot, une chose à offrir.